Mas halimar ba ita-boot. So, I want now to go to the sharing. Ha'u hakarak agora tama ba pregasaun. And today our topic, we are going to learn about patience. Loron ne'e ita-nia tópiku ita sei aprende kona-ba pasiénsia. Patience is very important. Pasiénsia ne'e importante loos. Yeah, patience is very important. Sin, pasiénsia ne'e importante loos. Everywhere in our lives we need patience. Iha ita-nia fatin, ita-nia moris tomak ita presiza pasiénsia. Everybody want to work with people who are patient. Ema hotu-hotu hakarak servisu hamutuk ho ema ne'ebé maka pasiénsia. In our families, we need patience. Iha ita-nia família ita presiza pasiénsia. Can you succeed in education without patience? Imi bele susesu edukasaun la ho pasiénsia? These people who graduated yesterday is about patience. Ba hirak ne'ebé mak gradua horisehik ne'e, ne'e kona-ba pasiénsia. From the time they entered UNTL and they started the first lesson. Husi momentu ne'ebé sira tama UNTL no sira hahú lisaun primeiru. All that one requires patience. Buat sira-ne'e hotu presiza pasiénsia. I remember that time that Vino was waking their program, I think they were going very early. That even I have not woke up, but I heard him going to school. Ha'u lembra fila fali iha momentu ne'ebé maka Vino sira-nia programa hahú saida, sedu. Jadi nia bá sedu, maske ha'u la hadeer, maibé ha'u bele rona nia loke portaun. The same thing with Akita. Hanesan ho Akita. Every part of our life requires patience. Iha ita-nia moris tomak ita presiza pasiénsia. Even in the ministry, the way you are seeing God filling people with the Holy Spirit. Ministériu ne'ebé maka agora daudaun ita haree Espíritu Santu enxe ema. This is something, Maromak enxe ema Espíritu Santu. This is something we have prayed with Mama Mura Karot. Ida-ne'e buat ruma ne'ebé maka ami halo orasaun ho Mama Mura dala barak loos ona. We decided to see our church, people being filled with the Holy Spirit. Ami hakarak haree ema iha ami-nia igreja hodi enxe, hodi simu Espíritu Santu. So patience is very, very important. Entaun pasiénsia ida-ne'e importante loos. And so my topic is called On Patience Producing Good Work. Entaun ha'u-nia tópiku loron ohin maka pasiénsia prodús servisu ne'ebé di'ak. And we are going to read the book of James. Ita sei lee iha livru Tiago. Yeah, the book of Jimmy. Tiago. Yeah, 1. Tiago 1. 2 to 4. 2 to'o 4. Yeah. 2 to'o 4. Is it 4 or 40? 4. Ha'u-nia maun-alin sira, haksolok bá bainhira imi hasoru susar oioin. Tanba imi hatene katak bainhira sira koko imi-nia fiar, rezultadu maka imi tahan hela. Tahan to'o rohan atu nune'e imi bele sai perfeitu no kompletu, no la falta buat ida. Yeah. So it's about the Bible says that count it as joy. Bíblia hatete katak sura ida-ne'e nu'udar haksolok. When you are going through a season of patience. Bainhira ita hasoru sesaun pasiénsia nian, tempu pasiénsia nian. But of course, many of us, we don't count it as joy. Maibé realidade loos duni katak ita hotu ne'e ita la sura hanesan haksolok. When we enter a season of suffering, triste barak. Bainhira ita hetan sofrimentu, ita nakonu ho triste. But the Bible is saying contrary. Maibé Bíblia hatete kontráriu fila fali. Count it as joy. Joy. Ya, sura ida-ne'e hanesan haksolok. When we don't have money. Mas bainhira ita la iha osan. When we are passing through problems. Bainhira ita hasoru problema barak. We don't count it as joy. Ita la haksolok. Most of the time we have triste. Dala barak ita triste. But God wants you to count it as joy. Maibé Maromak hakarak ita nafatin haksolok. Because that suffering Tanba sofrimentu ida-ne'e is going to produce something good. Ida-ne'e sei prodús buat ruma ne'ebé di'ak. And so God does not want you to focus on suffering. Entaun Maromak lakohi hodi ita fokus ba sofrimentu ida-ne'e. God wants you to focus on what He can do when He blesses you. Maromak hakarak ita fokus ba buat ne'ebé mak Nia bele halo bainhira Nia fó bensaun ba ita. And we focus, if we focus on the help of God, No, bainhira, we cannot have triste. Entaun bainhira ita fokus ba Maromak nia ajuda, ita labele triste. Can you tell your neighbor, "I will be counting it as a joy when I pass through suffering. Ita bele, ita dehan ba ita-nia maluk dehan ha'u sei haksolok bainhira ha'u hasoru sofrimentu. Yeah, and here, Ne'e, our heart and our mind refuse to be happy. Ita-nia fuan, ita-nia hanoin lakohi hodi kontente bainhira ita hasoru problema. But the Bible says, count it as joy. Maibé Bíblia hatete katak nafatin haksolok. There are some people who don't care. Iha ema balu ne'ebé saida, la preokupa. Even when they are going through challenges, Maske sira hasoru dezafius. They don't care because they know God is at control. Sira la preokupa tanba sira hatene katak Maromak iha kontrolasaun. They know they are children of God. Sira hatene katak sira Maromak nia oan. And whatever is coming in their life, No buat saida de'it ne'ebé mai ba sira-nia moris. Even before it came, Maske antes ne'e mai, mezmu ke antes ne'e mai. God knew it will come. Maromak hatene katak ida-ne'e sei mai. Was God not knowing that when he chose David, Saul will start planning to kill him? Maromak hatene ka lae bainhira nia hili David, no Saul sei halo planu aat ba nia? Hatene ka lae? Was God knowing that when he sent Jesus here in the world, Maromak hatene ka lae katak bainhira nia haruka Jesus mai iha mundu, people will insult him and kill him? Ema sei insulta nia no oho nia. All these things God knew. Buat sira-ne'e hotu Maromak hatene. And God knew the problems and also God knew the answers. Maromak hatene problema no Maromak mós hatene ninia resposta. And so that is why the Bible is telling us, count it as joy. Tanba ne'e maka Bíblia hatete ba ita nafatin haksolok. But it also tells us, Maibé ida-ne'e mós hatete ba ita, we allow ita husik patience pasiénsia to produce good work. Hodi prodús buat di'ak, servisu di'ak. Every season of suffering Sofrimentu hotu comes in our lives mai ba ita-nia moris because God is planning to produce good works. Tanba Maromak planu hodi prodús servisu di'ak. If you hear the testimonies people give, Se karik ita rona testemuña ne'ebé maka ema fó, people give this testimony after going through a season of suffering, a season of patience. Ema fó testemuña ida-ne'e depois de sira liu sofrimentu hotu. No patience, no testimony. La iha pasiénsia, la iha testemuña. And all the testimonies in the Bible, they come after a season of patience. Testemuña hotu ne'ebé maka iha Bíblia sira konta depois de problema. Patience is very important. Pasiénsia ida-ne'e importante And it reflects the glory of God in God's children. No ida-ne'e refleta Maromak nia glória ba iha Maromak nia oan sira. All the people in the world, when they get problem, they get triste. Ba ema hotu ne'ebé iha mundu, bainhira sira hetan problema, sira triste. They don't have joy. Sira la iha haksolok. And what is the difference now between the children of God and people who have not believed? Diferente saida entre Maromak nia ema no ema mundu nian, ema ne'ebé mak la fiar? Is that we as believers, Ida-ne'e katak ita nu'udar fiar-na'in sira, when we are suffering, bainhira ita hetan sofre, because God is on our side, tanba Maromak ita-nia sorin, we are able to be happy and have the peace of mind. Ita bele kontente no ita iha dame iha ita-nia neon. So, this thing of patience is very important in our life. Entaun pasiénsia ida-ne'e importante tebes iha ita-nia moris. And there is also somewhere in that book of James, No iha fatin ruma iha livru Tiago, it says, ne'e dehan, we count people who succeeded as blessed. Ita haree ema sira ne'ebé susesu nu'udar bensaun. After endurance. Depois de hamriik metin. Yeah, today we are able to count people like Job. I loron ne'e ita haree hanesan, ita haree ema hanesan Job. People like Abraham. Ema hanesan Abraão. People like Daniel. Ema hanesan Daniel. Jesus himself. Jesus nia rasik. Apostles. Apóstolu sira. As people who succeeded. Sira nu'udar ema ne'ebé susesu. But sometimes we fail to look, before they succeeded, they passed through a season of patience. Maibé dala ruma ita falla hodi haree sira-nia sofrimentu depois de sira simu susesu, sira hetan susesu. And that is very important. No ida-ne'e importante tebes. Look at anybody who succeeded in the Bible. Hateke ba ema sira ne'ebé maka susesu iha Bíblia. Before that that person succeeded, Antes ema ida-ne'e hetan susesu, he entered a season of suffering. nia tama ba iha sofrimentu. Are we together? Imi komprende ka lae? And so that is what the Bible is telling us. Tanba ne'e maka Bíblia hatete ba ita. Count it as joy. Nafatin haksolok. Sura ida-ne'e nu'udar haksolok bainhira ita sofre. And allow suffering to produce good works. Husik sofrimentu ida-ne'e hodi prodús servisu ne'ebé mak di'ak. But before I go to the good works produced by patience, Antes ha'u tama ba servisu di'ak, prodús servisu di'ak liuhusi pasiénsia. I first of all want to do an introduction and point out four things. Ha'u hakarak halo introdusaun no ko'alia ba imi pontus haat. First of all, I would like to say there are many forms of patience that are not even godly. Ida primeiru maka iha pasiénsia barak ne'ebé maka la tuir, la loos, ka la tuir Maromak. Even people who are not Christians, they also do patience. Ba hirak ne'ebé maka la kristaun sira pasiénsia. But the patience today I'm speaking about Maibé pasiénsia ne'ebé mak ha'u sei ko'alia kona-ba loron ohin is godly patience. Maka pasiénsia ne'ebé mak loos ka tuir Maromak. And what is godly patience? No saida mak pasiénsia ne'ebé maka tuir Maromak? Is suffering to please God. Ida-ne'e hetan sofre hodi halo tuir Maromak nia hakarak. There are many forms of suffering, but there is that suffering we suffer to please God. Iha sofrimentu barak, maibé iha sofrimentu ne'ebé ita hetan hodi halo tuir Maromak nia hakarak. It is that suffering that produces good works. No sofrimentu ida-ne'e maka bele prodús servisu ne'ebé di'ak. And that suffering No sofrimentu ida-ne'e comes from our heart. mai husi ita-nia fuan. It comes from inside and it manifests outward. Ne'e mai husi iha laran no manifesta iha li'ur. And then the other thing, No ida seluk tan, for that patience to happen, hodi pasiénsia ida-ne'e atu akontese, we are ready to obey God at any cost. ita prontu hodi tuir Maromak ba saida de'it. Any cost. Presu saida de'it. Now, I want us now to look at, I have picked some, there are many, but I have picked six, No? six things. Iha buat barak loos maibé ha'u iha ne'e, pontus ne'e. Six good things Pontus ne'e kona-ba buat di'ak that are produced by godly ne'ebé patience. maka prodús liuhusi pasiénsia ne'ebé loos. Six good things. Buka buat ne'ebé maka di'ak. Buat enam di'ak. Six. Oh. Six. Iya, six. Buat neen ne'ebé maka di'ak. That are produced by godly patience. Ne'ebé maka prodús liuhusi pasiénsia ne'ebé maka loos, di'ak. Are you ready to hear this thing? Imi prontu hodi rona buat ida-ne'e ka lae? The first thing, Prontu? The first thing is from the scripture we have read. Ida primeiru maka liuhusi eskritura ne'ebé ita lee ona. Godly patience Pasiénsia ne'ebé loos is confirmation of our faith. maka konfirmasaun ba ita-nia fiar. Let me tell you one thing. No husik ha'u hatete ba imi buat ida. Sometimes we tell God, "God, give me faith." Dala ruma ita hatete ba Maromak, "Na'i, fó fiar ba ha'u." Other times we tell God, "God, increase my faith." Dala ruma ita hatete, "Na'i, aumenta ha'u-nia fiar." I would like to have faith like Abraham. Ha'u hakarak iha fiar hanesan Abraão. I would like to have faith like Jesus. Ha'u hakarak iha fiar hanesan Jesus. I would have to like faith like apostles. Ha'u hakarak iha fiar hanesan apóstolu sira. I would like to have faith like Daniel. Ha'u hakarak iha fiar hanesan Daniel. That even when I'm thrown in the den of lions, Katak maske ema hatama ha'u iha leão nia fatin, I'm not focusing on the lions. Ha'u labele fokus ba leão ida-ne'e. I'm focusing on God. Maibé ha'u fokus ba Maromak. But let me tell you one thing. Maibé husik ha'u hatete ba imi buat ida. When you ask God to give you faith, Bainhira ita husu Maromak hodi fó fiar ba ita, God gives you challenges. Maromak fó dezafius. God gives you problems. Maromak fó problema. Because faith cannot be faith without problems and challenges. Tanba fiar ida-ne'e labele sai fiar bainhira la ho dezafius. Faith cannot be faith without being tested by God. Fiar labele sai fiar bainhira la hetan teste husi Maromak. Many people think that when you ask God for faith, Ema barak hanoin katak bainhira ita husu fiar ba husi Maromak, it is something which you will be feeling in your heart. Ida-ne'e buat ruma ne'ebé maka di'ak ne'ebé ita sei sente iha ita-nia fuan. Some things which you will be feeling in your emotions. Buat furak ne'ebé mak ita sei sente iha ita-nia emosaun. Some things which you will be feeling in your mind. Buat ruma ne'ebé maka midar iha ita-nia hanoin. But when you ask God for faith, Maibé bainhira ita husu Maromak ba fiar, He enters you in a season of suffering. Nia husik ita tama ba iha sofrimentu. So that your patience can be tested. Atu nune'e ita-nia pasiénsia ne'e hetan koko. So that your faith can be tested whether it's genuine or not. Atu nune'e ita-nia pasiénsia ida-ne'e hetan koko, ita sei pasiénsia ka lae. Because the Bible says even the devil, Satan, has faith. Tanba Bíblia hatete katak Satanás mós iha pasiénsia. And the Bible says, iha fiar. Yeah, the Bible says that the faith of Satan makes him even to tremble. Nakdedar. Bíblia hatete katak diabu ninia fiar ida-ne'e halo nia sai nakdedar. But what is the difference between your faith and the faith of Satan? Maibé diferente saida entre ita-nia fiar ho Satanás nian? Is your faith is accompanied by works of holiness. Ida-ne'e tanba ita-nia fiar ida-ne'e akompaña liuhusi servisu santidade nian. And so patience Entaun pasiénsia is a confirmation ida-ne'e konfirmasaun that we have faith in God. katak ita iha fiar iha Maromak. Especially when it is tested. Liuliu bainhira ita hetan koko. And you still continue loving God. Ita sei nafatin kontinua hadomi Maromak. It's a clear proof that you have faith in God. Ida-ne'e? It's a clear proof. It's a clear indication. Ida-ne'e aprova ne'ebé mak loloos ona. Hetan aprovasaun. Let us read John. Mai ita lee João 16:33. 16:32. Hetan amen? 33, ya. Oh, 33. Ida, rua, tolu. Ha'u ko'alia buat sira-ne'e ba imi, atu imi bele iha dame iha ha'u. Iha mundu ne'e imi sei hetan susar. Maibé aten-brani bá, ha'u manán tiha ona mundu. Let us also read Hebrews 12 verse 1. Mai ita lee mós Ebreu 12, 1. Ida, amen? Amen? Ida, Ebreu 12, 1. Ida, rua, tolu. Ne'e duni, tanba sasin barak tebes hanesan kaloan mak hale'u ita, mak ita mós soe tiha todan hotu, no sala ne'ebé belit metin ba ita, no mai ita halai taru ho pasiénsia tuir dalan ne'ebé iha ita-nia oin. Yeah. Jesus, first of all, in the book of John says, Primeiru, Jesus hatete ko'alia iha João dehan, in this world there is suffering. Iha mundu ida-ne'e sei iha sofrimentu barak. But be of good cheer, because I have been victorious. But be happy. Maibé sai kontente tanba ha'u manán ona mundu ida-ne'e. Because I have succeeded. Tanba ha'u susesu ona. And in the book of Hebrews 12, No iha livru Ebreu 12, verse 1, de versíkulu 1, it says we are surrounded by many witnesses. Ita hale'u ho sasin barak. Before we enter in chapter 12, Antes ita tama ba kapítulu 12, chapter 11, kapítulu 11, it gives you a list of heroes of faith. Ida-ne'e hatudu ba ita asuwa'in fiar sira. It gives you example of Abraham, Ida-ne'e fó ezemplu Abraão nian, Moses, Joseph, Moisés, David. José, David. And other women are also mentioned there. No feto sira seluk mós mensiona iha ne'ebá. And then when it comes to chapter 12, No bainhira ne'e mai to'o iha kapítulu 12, it tells, because of all these examples of faith, ne'e hatete ba ita katak tanba ema sira-nia ezemplu, let us run the race with patience. Mai ita halai taru ho pasiénsia. It is like if it is telling you, Ida-ne'e hanesan hatete ba ita, all those people in chapter 11, ba ema hotu ne'ebé iha kapítulu 11, the heroes of faith, herói ba fiar-na'in, they went through a season of patience, sira hasoru pasiénsia, and that is why we count them as successful people. Tanba ne'e maka ita sura sira nu'udar ema susesu. It is also required of you Ida-ne'e mós hatete ba ita to walk with patience, patience like them. Hodi la'o iha ho pasiénsia hanesan ho sira. So that you can also succeed like them. Atu nune'e ita hetan susesu hanesan sira. So patience is a great confirmation of our faith. Entaun pasiénsia ida-ne'e maka konfirmasaun ne'ebé mak boot ba ita-nia fiar. And this one shows whether our faith in God is true or not. Ida-ne'e hatudu katak ita-nia fiar ida-ne'e loos ka lae. Number two. Ida segundu. And so here I said you be prepared. Tanba ne'e ha'u hatete ona ba imi nafatin preparadu. When you ask God for faith, Bainhira ita husu Maromak ba fiar, be ready. Nafatin prontu. God will pass you through a season of patience. Maromak sei husik ita hodi manán pasiénsia. Amen ka lae? Number two, Ida segundu, patience purifies our character. Purifies ne'e saida? Hamoos. Pasiénsia hamoos ita-nia karakter sira. Yeah, let us read Romans 5. Mai ita lee Roma. 3 to 4. Roma 5:3 to'o 4. Hetan ona? Ida, rua, tolu. No la'ós ne'e de'it, maibé ita haksolok iha tempu terus. Tanba ita hatene katak tempu terus fó pasiénsia. No pasiénsia prova ita-nia karakter, no karakter ne'e fó esperansa. Are we together? Imi komprende ka lae? Patience produces character. Pasiénsia prova ita-nia karakter. Yeah. Every character. Prodús ita-nia karakter. Every godly character Karakter di'ak hotu. is produced through patience. Ida-ne'e prodús liuhusi pasiénsia. And this is what we call transformation. No ida-ne'e mak ita hanaran transformasaun. And remember, we told you. No lembra ba katak, lembra ba ami hatete ona katak Bíblia hatete. The reason why God called you Razaun tanbasá Maromak bolu ita. is so that He can transform you. Atu nune'e Nia bele transforma ita. Because when God transforms you, Tanba bainhira Maromak transforma ita. when God transforms your character, Bainhira Maromak transforma ita-nia karakter. everything else He can give you. Buat seluk hotu Nia bele fó ba ita. He can give you blessings. Nia bele fó bensaun ba ita. He can give you ministry. Nia bele fó ministériu ba ita. He can deliver you. Nia bele liberta ita. He can make you to destroy the work of the devil. Nia bele halo ita estraga diabu nia servisu. And we have seen character cannot be changed without patience. No ita haree ona katak karakter labele hetan mudansa bainhira ita la iha pasiénsia. And what character are we speaking about? No karakter ne'ebé mak ita ko'alia kona-ba? Is the character of God. Ne'e karakter Maromak nian. God is holy. Maromak ne'e santu. And He requires us to be holy like Him. No Nia haruka ita hodi ita santu hanesan Nia. God is humble. Maromak haraik an. He requires to have humility like Him. Nia haruka ita hodi ita bele haraik an hanesan Nia. God is love. Maromak ne'e domin. He requires us to have love like Him. Nia haruka ita hodi ita iha domin hanesan Nia. God is good. Maromak ne'e di'ak. God is patient. Maromak ne'e pasiénsia. And He wants us to be like Him. No Nia hakarak hodi ita hanesan Nia. And this character is written in Galatians 5:22 to 23. No karakter ida-ne'e hakerek iha Galásia 5:23 to'o 22 to'o 23. It's something all of us we know, but let us read again. Ida-ne'e buat ruma ne'ebé ita hatene hotu, maibé ita bele lee fila fali. The character of God. Maromak nia karakter. And this character, in one word, we call it holiness. No karakter ida-ne'e ida-idak ita hanaran santu. Galásia 5. Versículo 22. Versíkulu 22 to'o 23. Ida, rua, tolu. Maibé Espíritu nia ai-fuan mak ne'e: domin, ksolok, dame, pasiénsia, laran-di'ak, hahalok di'ak, fidelidade, laran maus no kontrola an. La iha lei ida maka kontrola kontra buat sira-ne'e. Are we together? Imi komprende ka lae? Every good character is made through suffering. So that I can Karakter di'ak hotu ida-ne'e akontese liuhusi sofrimentu. Yeah. It's during the time of suffering that our love is produced. Ida-ne'e liuhusi ita-nia sofrimentu maka ita-nia domin ne'e prodús. If you wanted to know whether somebody loves you, Karik ita hakarak hatene katak ema ida hadomi ita. Test that person during the time you are going through suffering. Koko ema ida-ne'e liuhusi tempu ne'ebé ita hasoru sofrimentu. Even sofre. Doben, even doben. Ita-nia doben mós. When you want to know whether your doben loves you, Bainhira ita hakarak hatene ita-nia doben hadomi ita ka lae, test him, test him during the time of suffering. Koko nia liuhusi tempu sofre nian. Yeah, because if you find somebody who is ready to love you even when you have problems, that one is a true love. Entaun, tan ne'e bainhira ita hetan ema ida ne'ebé hadomi ita iha tempu susar nia laran, ida-ne'e maka domin loos. Even kolega sira. Ba belun sira mós. Somebody can be happy with you. Ema ida ne'ebé bele kontente ho ita. Because maybe you have, that time you have money. Tanba mungkin tempu ne'ebá ita iha osan. When you go somewhere together, you can eat something, you can drink something. Bainhira ita la'o hamutuk ba fatin ruma, ita bele han buat ruma, ita bele sosa buat ruma. But test that friend when you don't have money. Maibé koko kolega ida-ne'e bainhira ita la iha osan. If he continues to love you even when you don't have money, when you don't have something to buy for him or her, that is a true friend. Se karik nia sei kontinua hadomi nafatin ita iha momentu ne'ebé ita la iha osan, ita la sosa buat ruma ba nia, ida-ne'e maka kolega ne'ebé loos. And that is why Jesus said, great love Tanba ne'e maka Jesus hatete katak domin ne'ebé boot is for him lay his life to us. Maka ba nia hodi nia fó nia moris ba ita. The same case with humility. Hanesan ho haraik an. A good humility is when things are not working. Haraik an ne'ebé maka di'ak maka bainhira buat hotu-hotu la la'o ho di'ak. Can you continue loving God even, can you continue humbling in the presence of God even when things are not working? Ita sei kontinua hodi haraik an iha Maromak nia prezensa ka lae bainhira buat hotu-hotu la la'o ho di'ak? And so when God wants you to test whether you have true humility, Entaun Maromak hakarak hatene, nia hatudu liuhusi, nia halo liuhusi, koko ba ita. He makes you to go through a season of suffering. Nia halo ita hodi hasoru sofrimentu. So that he can see whether you can continue saying, "God, you are good. I will worship you. You are only true God." Hodi nune'e nia bele haree ita sei kontinua hodi haraik an iha nia prezensa ka. "God, you are good. I will continue worshiping." Ita sei kontinua nafatin hodi dehan Na'i, Ita-Boot mak di'ak, ha'u sei kontinua hodi adora Ita. The children of Israel, Moses left them to go and get Ten Commandments. Israel nia oan sira, Moisés husik sira no bá fó hodi foti mandamentu 10. Then Moses stayed. No Moisés hela ne'ebá. He's not coming back. Seidauk fila fali mai. Moses continued staying, is not coming back. Moisés nafatin hela ne'ebá, la fila. Then they said, No sira dehan ba malu, "We are not going to continue worshiping this God." Ita sei la kontinua hodi adora Maromak ida-ne'e. All the people who are there, Aaron told them to bring the brinkos. Ema sira ne'ebé mak iha ne'ebá, Arão hatete ba sira hodi lori brinkos. Then all the Sarmean. Brinkos were put in fire. No brinkos ne'e tau iha ahi. And then they melted, they made a calf. No ida-ne'e sai nabeen, no sira halo fila fali a calf. Karau. Oan karau. Karau oan. Sira komesa adora oan karau ida-ne'e. God was testing them through that season. Maromak koko sira liuhusi tempu ne'ebá. So every character Entaun karakter hotu is tested ida-ne'e hetan koko through suffering. Liuhusi sofrimentu. Whether it is self-control, Ida-ne'e atu kona-ba kontrola an, whether it is faithfulness, atu ida-ne'e kona-ba fidelidade, and even others, they will be tested through a season of patience. No buat sira seluk tan sira sei hetan koko liuhusi sofrimentu. There is an example Peter gives in 1 Peter. Iha ezemplu ida ne'ebé Pedro hatudu ba ita iha 1 Pedro. 1 Peter 1, 1 Pedro 1, 6 to 7. 6 to'o 7. Hetan ami, ida, rua, tolu. Hetan? Seidauk. 1 Pedro 1, 6 to'o 7. Hetan, amen? Amen? Ida, rua, tolu. Tanba ne'e maka imi haksolok ba. Maibé agora, to'o tempu uitoan, imi triste tanba imi hetan susar oioin. Buat sira-ne'e koko imi-nia fiar. Imi-nia fiar ne'e folin boot liu fali osan-mean ne'ebé mohu maske ema koko ho ahi. Rezultadu ne'e mak hahi'i glória no onra bainhira Jesus Kristu mosu mai. Yeah. Here, Peter gives another illustration. Ida-ne'e Pedro fó ilustrasaun seluk. That when our character is being prepared, Katak bainhira ita-nia karakter preparasaun hela, or when our faith is being purified, ka ita-nia fiar hetan saida, prova. It's like the way gold is purified. Ida-ne'e hanesan saida, ema sunu osan-mean. Ema prepara osan-mean. Gold is very important metal. Osan-mean hotu-hotu importante. Even in Abawan, in all games in the world, they are given gold. Iha Juara satu, ema juara satu. Ema juara satu iha mundu ne'e, ema hetan, ema fó osan-mean. Are we together? Komprende ka lae? And gold is a metal that is very beautiful metal. No osan-mean ida-ne'e metal ida ne'ebé maka furak loos. Yeah. And this gold, one time it was in the soil. No soil? Soil, yeah. Is masin? Right, right, yeah. Alright. Soil, soil. Okay. No osan-mean ida-ne'e iha tempu balu ne'e iha rai okos. But let me tell you, even when you go in the soil that has gold, it's very hard to see gold. Even you cannot see. Husik ha'u hatete ba imi katak maske ita bá iha rai ne'ebé mak iha osan-mean, bainhira ita ne'ebá ita la hetan osan-mean. Because it is mixed with the foil. Tanba ida-ne'e sira kahur malu ho fo'er sira. Now to get that gold from soil, Entaun agora atu hetan osan-mean ne'e husi rai okos, husi rai. A big pot is made. Big pot, bikan pot. Bikan, ita lori bikan boot. And then fire is put. No tau ahi. And it is heated. The soil is heated. No rai, no ahi ida-ne'e han hamanas rai. And then gold separates from soil, from foil. No saida, osan-mean ida-ne'e separa ho rai. And now Haketak husi rai. That gold does not have foil. No agora osan-mean ida-ne'e la iha fo'er. And now it can make good things. No ida-ne'e bele halo sai buat di'ak. The same case applies to us. Hanesan mós ida-ne'e, hanesan mós ida-ne'e akontese ba ita. If God wants to produce a good character from you, Se karik Maromak hakarak hodi prodús karakter di'ak husi ita, you are passed through the heat of suffering. Ita sei hasoru liuhusi sofrimentu oioin. You are burned by suffering. Sofrimentu sei mai ba ita. Until evil, evil. Diabu? Evil, buat aat. To'o buat aat. Comes out of your mind. To'o buat aat ida-ne'e sai husi ita-nia hanoin. Comes out of your mind. Sai husi ita-nia neon. Comes out of your conscience. Sai husi ita-nia konsiénsia. Because you cannot be cut with a tudik to remove evil. Tanba ita labele uza tudik hodi tesi fali ita-nia isin-kulit hodi hasai buat aat iha ita-nia laran. Nothing can remove evil from you. La iha buat ida ne'ebé bele hasai buat aat husi ita. But suffering is able to remove evil from you. Maibé sofrimentu ida-ne'e bele konsege hasai ita husi buat aat. Like if God want to remove arrogancia from you, pride. Hanesan se karik Maromak hakarak hasai gaba-an husi ita. He will put you in a situation which is not good. Nia sei tau ita iha situasaun ne'ebé maka la di'ak. Until you humble. To'o ita haraik an. Until all pride goes out. To'o gaba-an sira-ne'e sai, lakon. So that even when God remembers you, Atu nune'e bainhira Maromak lembra ita, you cannot say it is my wisdom. Ita labele dehan ida-ne'e tanba ha'u. You cannot say it's my money. Tanba ita labele dehan tanba ida-ne'e ha'u-nia osan. The only thing left to you is saying it is God alone. Buat ida de'it ne'ebé mak iha ita ne'ebé mak hatete maka ne'e só de'it Maromak. That is why you see people like Joseph, he is put in slavery. Tanba ne'e mak ita haree hanesan José ema halo nia sai saida, atan. Then he is put in prison. No ema lori nia ba prizaun. So that he is given a character of humility. Atu nune'e nia bele hetan karakter haraik an. And that is why you see when Joseph went to the king, Tanba ne'e maka ita haree bainhira José atu sai liurai. Before he can say anything, Antes nia ko'alia buat ruma, oh, antes nia, ya, tanba ne'e mak ita haree bainhira José, antes José bá iha liurai nia fatin, antes nia atu interpreta mehi. He told the king, Nia hatete ba liurai. I am not the one who interpreted the dream. La'ós ha'u, ha'u maka ema ida ne'ebé sei interpreta mehi ne'e. But there is a God in heaven. Maibé Maromak ne'ebé iha lalehan. Because all arrogance was out of him. Tanba arrogánsia hotu sai husi nia. So, if God wants to make your character good, you must look servant. Entaun, se karik Maromak hakarak halo ita-nia karakter sai di'ak, ita sei liuhusi sofrimentu sira. Mas halimar ba ita-boot. And then the other thing No ida seluk tan is that patience guides our destiny. Pasiénsia maka Matadalan. Matadalan ba ita-nia destinu. Yeah. Patience. Pasiénsia. Yeah. I know you have seen these cows. Ha'u haree, imi haree, ha'u hatene katak imi haree ona karau ne'e. That are used to farm. Hah? A cow that is used to prepare a door. Oh, ha'u haree ona imi, ha'u haree ona, ha'u hatene katak imi haree ona karau ne'ebé maka atu halai natar. Timor iha? Iha. Halo natar. You put besi here. Ita tau besi iha ninia inus? Iha ne'e. Is it inus? Inus ibun. Ho iha tali. Ho iha tali. Ho tali. If you wanted to go this side, you pull this one. Se karik ita hakarak bá sorin ita dada tali ida-ne'e. So that the besi puts pain on the nose so that it can go this side. Atu nune'e besi ida-ne'e bele halo nia inus ne'e moras atu nune'e bele bá sorin. If you wanted to go this side, Se karik ita hakarak atu bá ne'e. You pull this one. Ita dada ida-ne'e. So that that one will make it to go this direction. Atu nune'e ida-ne'e bele halo nia bá diresaun ida-ne'e. God also directs our direction through patience. Maromak mós direta, fó diresaun ita ka matadalan ita liuhusi pasiénsia. Because he knows Tanba nia hatene, when we are comfortable, bainhira ita konfortavel, we cannot listen his voice. Ita labele rona ba ninia lian. We cannot pray. Ita labele halo orasaun. But when you are put in suffering, Maibé ita iha sofrimentu, you will be praying to God every hour. Ita sei halo orasaun ba Maromak kada oras. And the answers you get are able to give you direction. No resposta ne'ebé mak ita hetan, ida-ne'e sei bele fó diresaun ba ita. That is why you see all people, all the great people in the Bible, their destiny was guided by a season of suffering. Tanba ne'e mak ita haree ema susesu hotu ne'ebé iha Bíblia sira-nia dalan, sira-nia matadalan liuhusi sofrimentu. And let me tell you something. No husik ha'u ko'alia ba imi buat ruma. God directs your destiny even closing doors. Maromak bele fó diresaun ba Closing the doors. Which one? Fó diresaun ba ita liuhusi taka odamatan ba ita. Yeah. You enter, sometimes you ask God for something. Dala ruma ita husu Maromak ba buat ruma. He gives you something, he closes that door and gives you something so that he can direct your destiny. Entaun, nia taka odamatan ida-ne'e, nia loke fali odamatan seluk atu nune'e nia bele matadalan ba, fó matadalan ba ita-nia destinu. Look, Jesus. Hateke ba Jesus. Jesus was the savior of the world. Jesus mak Salvadór ba mundu. And the only way he could save the world No maneira ida de'it ne'ebé maka nia bele salva mundu is suffering through his death. Maka sofre liuhusi ninia mate. If Jesus did not suffer, Se karik Jesus la hetan sofre, nobody who could be saved in the world. La iha ema ida ne'ebé mak sei hetan salvasaun iha mundu ne'e. But for God to control this destiny of Jesus saving the world, Maibé ba Maromak hodi kontrola destinu ida-ne'e ba Jesus mai iha mundu, he made Jesus to pass through a season of suffering. Nia halo Jesus hodi hasoru sofrimentu. And it was not sweet for him. I no ida-ne'e la'ós buat ida ne'ebé mak midar ba nia. Jesus was praying, "Let your will be done, but not my will." Jesus halo orasaun katak husik ita-nia hakarak maka akontese, labele liuhusi, tanba ha'u-nia hakarak. Because Jesus has body like us. Tanba Jesus nia isin-lolon hanesan ita. His body could feel pain. Nia isin-lolon bele sente moras. His body could not accept death. Nia isin-lolon ida-ne'e lakohi atu mate. But he told God, "Let your will be done." Maibé nia hatete ba Maromak, husik ita-nia hakarak maka akontese. The suffering of God came. Maromak nia sofrimentu mai. And it was able to direct the destiny of Jesus. Ida-ne'e bele lidera nia ba Jesus nia destinu. Are we together? Komprende ka lae? Yeah. When we are passing the season of suffering, sometimes we see like if God is not doing the right thing. Bainhira ita hasoru sofrimentu, ita haree hanesan mungkin Maromak la halo nia servisu. But later when God blesses you, Maibé depois de ida-ne'e, bainhira Maromak fó bensaun ba ita, you say, "It's good that God made me to go through suffering." Ita sei dehan katak ida-ne'e di'ak hodi Maromak husik ha'u hasoru sofrimentu. Because during the time of suffering, God helped me to make the right choice. Tanba liuhusi durante ha'u hasoru sofrimentu ida-ne'e Maromak halo ha'u hodi sai, fó ha'u-nia destinu ne'ebé di'ak. The other one is that Ida seluk tan maka patience emulates God holiness. Emulate ne'e saida? It's like following the example of God holiness. Patience. Pasiénsia halo ha'u hodi la'o tuir Maromak nia santidade. Yeah, remember God requires us to be holy like Him. Hanoin ba, lembra ba katak Maromak hakarak ita sai santu hanesan nia. And God is also a patient God. No Maromak mós nia maka Maromak ne'ebé pasiensiadór. If God is not patient, Se karik Maromak la iha pasiénsia, nobody who could be alive in this world. La iha ema ida maka sei moris iha mundu ida-ne'e. Because when Adam and Eve sinned to God, Tanba bainhira Adão no Eva halo sala hasoru Maromak, they were only two people. Sira só ema na'in-rua de'it. If God was not patient, He could have killed and finished Se Maromak la iha pasiénsia, nia bele oho sira no remata. So there could be no anybody in the world. Entaun la iha ema ida maka bele hela iha mundu ne'e. But God is patient. Maibé tanba Maromak pasiénsia. And God is God, first of all, God hates evil. No primeiru Maromak la gosta buat ne'ebé la di'ak. God hates sins. Maromak la gosta sala. Odi sala. But God is able to see the sin of everybody in the world. Maibé Maromak bele haree ema nia sala hotu iha mundu ne'e. Even the things you hide in your heart, it is only you who know. Maske buat ne'ebé mak ita subar iha ita-nia fuan, só de'it ita mesak mak hatene. God sees them the way I'm seeing you. Maromak haree ita hanesan ha'u haree ita. Even those things your pastor does not know. Maske buat sira ne'ebé ita halo ne'e ita-nia pastór sira la hatene. Even those things Mama Muraki cannot see in my heart. Buat hirak ne'ebé, no, maske buat hirak, buat ruma ne'e Maromak la haree iha ha'u-nia, Mama Muraki la haree iha ha'u-nia fuan. God knows all of them. Maromak hatene buat hotu. But instead of God punishing you, No duké Maromak kastigu ita, He is patient, tanba nia pasiénsia, waiting pasiénsia hodi hein, until the day the gospel will be preached to you and you receive His mercy. To'o tempu to'o mai ne'ebé evanjellu sei to'o ba nia no, sei to'o ba ita no ita sei sente ninia mercy, ninia laran di'ak. Let us read Numbers 14:18. Laran luak. Yes? Numbers 14:18. Mai ita lee Númeru. We see God's patience. Ida. Rua, tolu. Nia fó perdua ba hahalok aat no sala ne'ebé kontra lei, maibé nia sei la hamoos ema ne'ebé halo sala hela, maibé nia sei selu hahalok aat husi aman ba nia oan sira, no ba nia bei-oan sira to'o jerasaun ba dala tolu no dala haat. Yeah, the one that there are many things said there, but I wanted us to see that God is patient. Buat barak maka hatete iha ne'e, maibé ha'u hakarak ita haree katak Maromak ne'e pasiénsia. And one of the good things, No buat di'ak ida, patience helps us, pasiénsia ne'e ajuda ita, is that it is a health working principle. Health working principle. Ida-ne'e servisu saudavel, A good working principle. Servisu prinsipál, servisu di'ak nian. Yeah. God uses this principle. Maromak uza prinsipál ida-ne'e. And His work goes well. No nia servisu la'o di'ak. Imagine you are an employer. Imajina took ita maka staff ida. You have employed many people. Ita maka sira fó servisu ba ema. Ita fó ona servisu ba ema barak. When somebody does a small sala, Ema ida halo sala ki'ikoan de'it. You just tell him, "Stop the work." Ita hatete ba nia para servisu de'it ona. Then the other day, another one does a mistake. No ida loron seluk, loron tuirmai ema ida halo tan sala ruma. Out. Sai. So you cannot succeed even in your work. Entaun ita mós la sai susesu iha ita-nia servisu. But if you have patience, Maibé se karik ita iha pasiénsia, your work can be a blessed work. Ita-nia servisu sei sai servisu ne'ebé bensaun. And this is the principle God uses even to work No prinsipál in this world. Ida-ne'e maka Maromak uza no servisu ne'ebé akontese iha mundu ne'e mós. If God is not patient, Se karik Maromak la pasiénsia, even this work of salvation and blessing people could not be there. Servisu ne'ebé, servisu salvasaun ida-ne'e no fó bensaun ida-ne'e, bensaun ida-ne'e mós sei la akontese. Are we together? Komprende ka lae? And we can also confirm that further by reading 2 Peter 3 verse 9. Ita mós konfirma ida-ne'e liuhusi lee Segundu Pedro. Segundu Pedro 3, 3, 9. Versíkulu 9. Ida, rua, tolu. Na'i la demora atu kumpre ninia promesa, hanesan ema balu hanoin nia demora ne'e. Maibé nia hatudu pasiénsia ba ita. Nia lakohi atu ema ida lakon, maibé nia hakarak ema hotu arrepende. Are we together? Komprende ka lae? Yes. God is patient. Maromak ne'e pasiénsia. And it's a principle he works with. Ida-ne'e maka prinsipál ne'ebé mak nia uza. And it should be our principle. No ida-ne'e mós bele sai ita-nia prinsipál. So when you are a patient person, Bele sai ita-nia prinsípiu. You can succeed in whatever you are doing. Se karik ita mak ema ne'ebé mak pasiénsia, ita bele sai susesu iha buat hotu ne'ebé ita halo. Imagine a husband who is not patient. Imajina took imi iha katuas-oan ne'ebé mak la iha pasiénsia. You marry the first wife. Ita katuas-oan ne'ebé mak la pasiénsia, ita kaben ho ita-nia ferik-oan ida primeiru. Then you start seeing the weakness. No ita komesa haree ninia frakeza. Then you chase away that wife. No ita husik feto ida-ne'e. You bring another one thinking is better than the first one. Ita lori tan fali feto ida ne'ebé mak ita sente dehan ida-ne'e di'ak liu fali ida uluk. You see another weakness. Ita haree tan frakeza ida seluk. You chase that one away. Ita husik, ita duni sai ema ida-ne'e. You will become a avó-mane without having a wife. Ita sei sai avó-mane la iha ferik-oan. Yeah, because the problem is not with these women, the problem is in you because you don't have patience. Sin, tanba problema la'ós tanba feto ida-ne'e, maibé problema tanba, problema ne'e iha ita. But a husband who is patient Maibé katuas-oan ne'ebé maka pasiénsia, will continue to be patient, se nia sei kontinua hodi sai pasiénsia, hoping that some good day will come and my wife will change. Espera loron ida katak buat di'ak sei mai no ha'u-nia ferik-oan sei hetan transformasaun. And that is what God does when he sees sinners. Tanba ne'e maka, ida-ne'e maka Maromak halo bainhira nia haree ema sala-na'in sira. Today there are many nations, there are many people in the world who have not heard the name Jesus. Iha loron ohin iha nasaun barak ne'ebé seidauk rona Jesus nia naran. And God is seeing all their sins. No Maromak haree hela sira-nia sala hotu. And God knows that the wages of sin is death. No Maromak hatene katak kustu sala maka mate. But God cannot kill these people. Maibé Maromak labele oho ema ida-ne'e. He is patient, Nia pasiénsia. waiting until an opportunity they will hear the name of Jesus Christ. Hein to'o oportunidade to'o mai to'o sira rona Maromak, evanjellu kona-ba Jesus Kristu. And receive salvation. No simu salvasaun. Yeah, and this is even me and Mama Murak, we apply patience here. No ha'u ho Mama Murak mós ami aplika hela pasiénsia iha fatin ne'e. There are times things are not good, but we say we just need to be humble. This person will change. Tanba iha tempu balu ne'ebé ema la di'ak, ema la la'o di'ak, maibé ami hein husik ba. Tempu tomak ema ne'e sei hetan transformasaun. And we have seen things working. No ami haree ona katak buat sira-ne'e la'o. But now, even God, when it keep on repeating, and you are not changing, repeating, repeating, God gives you kastigu. Maibé agora, se karik ita halo nafatin, nafatin, Maromak sei fó kastigu ba ita. Yeah, so this is a very good principle, and it's a benefit of being patient. Ida-ne'e prinsípiu ne'ebé maka di'ak loos, no benefísiu ne'ebé ita hetan tanba ita pasiénsia. The other one is that patience is rewarded. Rewarded ne'e saida? Is Pasiénsia sei iha kole. Yeah. Ita sei simu kole. I forgot to write the verse, but I think it's Job 23 verse 10. Job. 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 Ya, mai ita haree hamutuk. Maibé, Maibé nia hatene dalan ne'ebé ha'u la'o liu. Bainhira nia koko ha'u, nia ha'u sei sai hanesan osan-mean. Yeah. This is a man who suffered a lot, called Job. Ida-ne'e mane ida ne'ebé mak sofrimentu. He was a very rich man. Nia ema riku ida. And all his wealth was destroyed. No ninia rikusoin hotu hetan estragu. He had seven children. Nia iha oan hitu. All of them were killed. Na'in hitu ida-ne'e mate hotu. Then his body got a disease. No nia isin-lolon mós hetan moras. Even the wife told him to curse God. Nia ferik-oan mós hatete ba nia hodi fó malisan ba Maromak. But in Job 23 verse 10, verse Maibé iha Job 23 versu 10 ida-ne'e. He said Nia dehan that he knows the way he takes. Katak nia hatene oinsá nia foti. That when he has tested me, when God has tested him, Bainhira Maromak koko nia, he shall come forth as gold. Atu nune'e nia sai hanesan osan-mean. Yeah, and when the season of testing Job was over, God blessed him. No bainhira tempu koko ida-ne'e liu, Maromak fó bensaun ba nia. Before he had 7,000 sheep. Antes ne'e nia iha 7,000, 7.000, bibi-malae 7.000. After being tested, he was given 14,000 sheep. Depois de nia hetan koko, liután koko ida-ne'e, nia hetan fali 30.000. And everything he had, bibi-malae. He had kuda buruk. Is it kuda buruk? 500, he was given 1,000. No, antes ne'e nia iha kuda buruk 5.000, maibé depois de ida-ne'e nia hetan fali 10.000. Then he got another seven children. Children were not doubled. Nia iha tan oan sira ne'ebé maka di'ak. And the Bible says, No Bíblia hatete, out of those seven children, he had three daughters. Three girls. Liuhusi oan na'in hitu ida-ne'e nia mós iha feto na'in-tolu. And those Oan feto na'in-tolu. Those girls were the most beautiful. No feto na'in-tolu ida-ne'e maka iha momentu ne'ebá iha nasaun ne'e sira maka sai feto ne'ebé bonita tebes. And then No, Job lived many years. Job moris tinan barak, tinan naruk. He became avô mane, avô mane, avô mane boot. And avó, bei-ala, bei saida tan. Yeah. So patience has reward. Entaun pasiénsia iha kole. And that is why God wants us to change our mind. When you see you are going through a season of suffering, Tanba ne'e mak Maromak hakarak ita troka ita-nia hanoin bainhira ita hasoru dezafius. Don't focus on suffering. Labele fokus ba dezafius ida-ne'e. Focus on the reward of God. Maibé fokus ba folin ne'ebé ita sei hetan husi Maromak. Because it is there. Tanba ida-ne'e iha. Let me tell you something here. Husik ha'u ko'alia buat ida, buat ruma ba imi. That when you go through the season of suffering, Katak bainhira ita hasoru tempu sofrimentu, and God remembers you, no Maromak hanoin kona-ba ita, that blessing bensaun ida-ne'e adds peace to you. Aumenta dame ba ita. There are many people in the world who are rich, Iha ema barak ne'ebé iha mundu sira riku tebetebes. But they don't have peace. Maibé sira la iha dame. Many people who are educated, Ema barak ne'ebé iha edukasaun. Many people who are famous, Ema barak mak famozu. But they don't have peace of God. Maibé sira la iha dame Maromak nian. But when God passes you the season of patience, Maibé bainhira Maromak husik ita liu pasiénsia ida-ne'e, liu pasiénsia. The blessings that will come Bensaun ne'ebé sei mai. Will not make you lack peace. Nia sei la halo ita hodi lakon dame. Let us read Proverbs 10. Mai ita lee Provérbiu. Provérbiu 10:22, amen? Amen. Ida, rua, tolu. Bensaun husi Na'i halo ema sai riku, no nia la fó problema ho rikusoin ne'e. Yeah. The blessings of God do not add sorrow in your life. Maromak nia bensaun la fó problema ba ita-nia moris. For those people who have been prepared by God through patience. Ba hirak ne'ebé maka Maromak prepara sira liuhusi pasiénsia. Ikus liu, tell your neighbor, ikus liu. Ikus liu. Pontu ena. The reward of the patient. Ohin reward ne'e saida? The blessing, or speak of the blessing. Holen pasiénsia nian. Is an encouragement to others. Ida-ne'e bele fó korajen ba ema seluk. Let us read Proverbs, no, Psalms 40. Mai ita lee Salmu 14. 1 to'o 3. Salmu 14, 1 to'o 3. Hetan, amen. Ida, rua, tolu. Ha'u hein ho pasiénsia ba Na'i, no nia se'e oin mai ha'u no rona ha'u-nia lian hodi husu ajuda. Nia foti sai ha'u husi rai-kuak ne'ebé estraga, husi tahu fatin ne'ebé belit, no nia tau ha'u-nia ain iha fatuk ida, no halo metin ha'u-nia la'o fatin. Nia fó kanta foun iha ha'u-nia ibun laran, hodi hahi'i ita-nia Maromak. Ema barak sei haree no sai ta'uk, depois sira sei fiar ba nia. Yeah. This is David who is giving his testimony. Ida-ne'e David maka fó nia testemuña. That he waited patiently. Katak nia hein ho pasiénsia. This testimony is when he was being chased by King Saul to kill him. Testemuña ida-ne'e bainhira nia liu tiha, saida, Saul ninia planu ne'ebé atu oho nia. And David went to Mahoben. No David bá Fatin Mahoben. Fatin Mahoben. And he hid there in the Mahoben. He hid there in the Mahoben. No nia subar iha ne'ebá. And now, No agora, this is the testimony he is saying. Ida-ne'e maka testemuña ne'ebé nia dehan. That he waited patiently there in Mahoben. Katak nia hein ho pasiénsia iha Mahoben ne'e. Until God delivered him. To'o Maromak liberta nia. And there he said, the part I want is that part. Tanba ne'e nia dehan iha parte ne'ebé. That many will hear this testimony. Katak ema barak maka sei rona testemuña ida-ne'e. And they will trust in God. No sira sei fiar ba Maromak. Oh, this is great. Ida-ne'e di'ak furak loos. When you are going through the season of patience, Bainhira ita hasoru pasiénsia, many people know you are going through the season of patience. Ema barak sei hatene katak ita hasoru pasiénsia. And if you continue trusting in God, No se karik ita kontinua tau fiar iha Maromak, and when the season is over and God blesses you, no bainhira tempu ida-ne'e liu no Maromak fó bensaun ba ita, you give the testimony that it is God who has helped you. Ita fó testemuña ba ema katak Maromak maka ajuda ona ita. You make many to trust God. Ita sei halo ema barak hodi fiar ba Maromak. And that is why the Bible says, No tanba ne'e maka Bíblia hatete, let all people know when you are going through a season of patience. Don't hide it. Husik ema hotu hatene bainhira ita hasoru tempu pasiénsia nian. So that when God remembers you, Atu nune'e bainhira Maromak hanoin kona-ba ita, these people can see the faithfulness of God. Ema sira-ne'e bele haree Maromak nia fidelidade. And they can trust God. No sira bele fiar ba Maromak. But most of us, when we are going through the season of patience, Maibé ita barak bainhira ita hasoru, We are going through the season of patience. Bainhira ita hasoru tempu pasiénsia nian. We hamoe. Ita moe. We hide ourselves. Ita subar ita-nia an. When God remembers you. Bainhira Maromak hanoin kona-ba ita. Because people did not know your patience. Tanba ema la hatene katak ita pasiénsia. They cannot trust your God. Sira labele fiar ba ita-nia Maromak. But if people knew you are suffering because of your God. Maibé se karik ema hatene katak ita hetan sofre tanba ita-nia Maromak. When your God remembers you. Bainhira Maromak hanoin kona-ba ita. They are able to praise God. Sira sei bele hahi'i. Let us conclude by Philippians 4:5. Maibé, mai ita konklui liuhusi lee Filipi 4:5. Yeah. Ida, rua, tolu. Mai ita hatudu laran maus ba ema hotu. Na'i besik fila mai ona. Amen. Let your patience be known by all people. Husik ema hatene ita-nia pasiénsia. Because it is an opportunity for people coming to Christ when God remembers. Tanba ida-ne'e oportunidade atu ema bele mai ba Kristu. And I will finish this one with a small illustration I was given by Pastor Agung. No ha'u sei remata ho ilustrasaun ki'ikoan ida ne'ebé Pastor Agung fó. Yeah, and I heard this illustration is good for this point. No ha'u rona, bainhira ha'u rona ilustrasaun ida-ne'e, ilustrasaun ne'e di'ak ba pontu sira-ne'e. And he told me that he is a third generation Christian in the family. No nia hatete ba ha'u katak nia maka jerasaun datoluk. The person, Jerasaun kristaun datoluk iha sira-nia família. Yeah. Like you, most of you are the first generation, because you are the first people to receive Jesus in your family. Hanesan imi barak iha ne'e, imi maka jerasaun primeiru, tanba imi maka ema ne'ebé, jerasaun ne'ebé primeiru ne'ebé simu Jesus. Others like Maurara and Jeje are second generation because it is their father, their inan-aman who received Jesus. Ema hanesan Jeje ho Maurara ne'e sira jerasaun segundu tanba sira-nia inan-aman maka simu uluk Jesus. Now, this pastor was telling me that it is the grandfather who received Jesus. No pastór grandfather, nia avó. And he told me No nia hatete ba ha'u that the grandfather received Jesus, then the parents, and now he is in the third. Nia avó mane simu Jesus, no ninia inan-aman, no agora nia mak sai jerasaun datoluk. And he told me the grandfather was a Muslim. No nia hatete ba ha'u katak nia avó mane ne'e uluk Islam. But he received Jesus because of an example of a man who was very patient. Maibé nia sai kristaun tanba nia haree pasiénsia, ema pasiénsia ida. That person every Sunday Ema mane ida-ne'e, kada domingu was riding the bicycle for 2 hours to go to the church. Nia sa'e bisikleta oras 2 iha dalan ba igreja. In the morning, he will take 2 hours with the bicicleta, go to church. Then in the evening, 2 hours to come home with the bicicleta. Iha dadeer, durante oras 2 nia iha dalan atu ba igreja, no fila fali meiudia nia fila mós gasta oras 2. Then the grandfather of the pastor was observing that man. No nia avó mane ne'e, Pastor Agung nia avó mane ne'e haree hela mane, observa hela ba mane ida-ne'e. And asking him, "What makes you to get all this tired at a lot of time? Why can't you just stay here?" No nia husu tanba sá mak ita seidauk tempu, gasta oras barak no sai kole liu, tanba sá ita labele hela iha ne'e de'it. And as a time went on and they kept on talking, No bainhira tempu ba oin no sira nafatin ko'alia. And this grandfather saw the seriousness of this man. No avó mane ida-ne'e nia haree ema ida-ne'e nia sériu. And the importance of Jesus. No Jesus nia importante, importante Jesus nian. The sacrifice of this man of bicicleta attracted him. Sakrifísiu mane, sakrifísiu ne'ebé mane ne'ebé sa'e bisikleta ida-ne'e seidauk atrai nia. And he said, "I have not even received Jesus because people have preached to me a lot, but because of the patience of this man." No nia hatete katak ha'u sai kristaun la'ós tanba ema prega ba ha'u, maibé ha'u sai kristaun tanba ema ida-ne'e nia pasiénsia. And then later on, after receiving Jesus, he became a pastor. No depois de ida-ne'e nia simu Jesus, tempu ba oin nia sai pastór. And you see now his grandchild is a pastor here in Timor-Leste. Imi haree agora nia bei-oan sai pastór iha Timor-Leste. The season of patience are great evangelistic tools. Pasiénsia ida-ne'e maka evanjellu ne'ebé maka evanjellu boot ne'ebé loos. And that is why if God does something to you, don't hide it. Tanba ne'e maka, bainhira Maromak halo buat ruma ba ita, labele subar de'it ne'e. That is why we have testimonies in our church. Tanba ne'e maka ita iha testemuña iha Because they can help somebody. Tanba ida-ne'e bele ajuda ema ida. I want us to pray. Ha'u hakarak ita halo orasaun. Thank you, Father, in the name of the Lord Jesus Christ. Obrigadu, Aman, nu'u Jesus Kristu. Because of the sharing of today. Pregasaun ba loron ohin. And I pray, O Jehovah God, Ha'u halo orasaun, Na'i. you help us as a church. Ajuda ami nu'udar igreja. Change our attitude completely. Transforma ami-nia atitude kompletu. That when we are going a season of suffering, Katak bainhira ami hasoru sofrimentu, we take it positively. ami foti ida-ne'e sai pozitivu. Because it is the very process you use to bless your people. Tanba ne'e maka prosesu ne'ebé Ita-Boot uza hodi fó bensaun ba ita. And Jehovah God, I pray. No Na'i, ha'u halo orasaun. Each one of us who is going through a season of suffering, Ami ida-idak ne'ebé mak iha ne'e ne'ebé hasoru sofrimentu. whichever it is, Atu saida de'it. Oh, Jehovah God, help them to take it positively. Na'i, ajuda sira hodi sira bele foti ida-ne'e sai pozitivu. And to know that at the end of it, No hodi hatene katak bainhira ida-ne'e remata, there is a great reward, oh Jehovah God. sei iha folin ne'ebé boot, Na'i. God, it is through patience that our character is purified. Na'i, liuhusi pasiénsia katak ami-nia karakter ne'e hetan, Hamosu. Ita-Boot bele aprova ami-nia karakter. And we are praying, oh Jehovah God, in such seasons, No Na'i, ami halo orasaun iha sesaun ida-ne'e. help us to surrender unto you. Ajuda ami hodi bele arrepende ba Ita. So that we can be purified. Atu nune'e ami bele hetan aprovasaun. And we can be a good example to others. Atu nune'e ami bele sai ezemplu ne'ebé di'ak ba ema seluk. And your name cannot be insulted because of us. Ita-Boot nia naran labele hetan insultasaun tanba ami. And Jehovah God, I also pray. No Na'i, ha'u mós halo orasaun. When you are using suffering to control our destiny, Bainhira Ita-Boot uza sofrimentu hodi kontrola ami-nia destinu, help us to be sensitive. Ajuda ami hodi bele sai sensitivu. Not to miss that opportunity. Hodi nune'e labele lakon oportunidade ida. God, we have learned that you are also a patient God. Na'i, ami mós aprende ona katak Ita-Boot mak Maromak ne'ebé pasiénsiadór. Patience is holiness. Pasiénsia maka santu. And help us to desire, help us to desire No ajuda ami hodi ami prontu to be like you in matters of patience. hodi ami bele sai hanesan Ita-Boot. Oh, Jehovah God, we have also seen it is a good principle for working. No Na'i, ami mós haree ona katak ida-ne'e prinsípiu ne'ebé di'ak. Help us to apply Ajuda ami hodi ami bele aplika pasiénsia iha ami-nia atividade hotu. To apply Hodi aplika patience in our youth, pasiénsia iha ami-nia joven, in our salvation, iha ami-nia salvasaun, in our families, iha ami-nia família, in our marriages, iha ami-nia kaben, in our churches, iha ami-nia igreja, in our nation, iha ami-nia nasaun, in our work, iha ami-nia servisu, in our school. iha ami-nia eskola. Oh, Jehovah God, we have also learned that patience is rewarded. Ami mós aprende ona katak pasiénsia sei hetan rezultadu. God, those who have finished their season of patience, Na'i, ba hirak ne'ebé maka remata ona tempu pasiénsia nian, release their blessings. Fó bensaun ba sira. Open opportunities for them. Loke oportunidade ba sira. Oh, Jehovah God, those who have finished even the season of receiving, waiting patiently for the Holy Spirit. Na'i, ba hirak ne'ebé maka remata ona hein hodi simu Ita-Boot nia Espíritu Santu. Fill them with the Holy Spirit. Enxe sira ho Espíritu Santu. Because God, you are great. Tanba Na'i, Ita-Boot God, you are faithful. Ita-Boot mak fiél. Job passed through suffering. Job liu hasoru sofrimentu. And when it was over, you remembered him. No bainhira ida-ne'e remata, Ita-Boot lembra kona-ba nia. And it is an example, No Jehovah God, ida-ne'e sai ezemplu, Na'i. that even when our season of patience is over, you will remember us. Maske tantu ami-nia tempu sofrimentu ida-ne'e remata, Ita-Boot sei lembra kona-ba ami. And those whom the season is not over, Ba hirak ne'ebé maka sesaun, tempu ne'e seidauk liu, give them consistency until the time is over. Fó ba sira konsisténsia to'o tempu remata. And Jehovah God, we are praying. Na'i, ami mós halo orasaun. You help us according to the book of Philippians 4:5. Ita-Boot ajuda ami tuir livru Filipi 4:5. To let our suffering be known by all people. Husik ami-nia sofrimentu ida-ne'e ema hotu bele hatene. Not to hide our season of suffering. La'ós atu subar ami-nia sofrimentu ida-ne'e. Because you use this season Tanba Ita-Boot uza tempu ida-ne'e as an encouragement of others. Nu'udar sai korajen ba ema seluk. It helps others to follow our example. Ida-ne'e bele ajuda ema seluk hodi halo tuir ami-nia ezemplu. And to walk in patience. No hodi la'o iha pasiénsia. It also helps us other to trust God. Ida-ne'e mós bele ajuda ema seluk hodi fiar ba Na'i. Because of seeing the faithfulness of God. Tanba haree Ita-Boot nia fiar. So God help us. Na'i ajuda ami. Help us. Ajuda ami. Help us to count it as joy. Ajuda ami hodi bele sai nafatin haksolok bainhira ami hasoru problema. God also remember us because of the Na'i Ita-Boot mós lembra nafatin kona-ba ami tanba semana ne'ebé ami sei hasoru. Bless each one of us. Fó bensaun ba ami ida-idak. Those who are going to school. Ba hirak ne'ebé mak bá eskola, luak mai ba ami. We thank you, God. Ami agradese ba Ita. You have heard our prayers. Ita-Boot rona ona ami-nia orasaun. And by your faithfulness. No liuhusi Ita-Boot nia fidelidade. By your mercy. Liuhusi Ita-Boot nia laran luak. By your grace. Liuhusi Ita-Boot nia grasa. By your love. Liuhusi Ita-Boot nia domin. You will answer our prayers. Ita-Boot sei hatán ba ami-nia orasaun. Even to do more than we have prayed and we are thinking. No Ita-Boot sei halo liu fali buat ne'ebé maka ami orasaun no hanoin hela. Receive all adoration and praise. Simu adorasaun hotu no hahi'i hotu. In Jesus' name I pray. Hodi Jesus nia naran ha'u halo orasaun no agradese. Amen. Amen.